Wa liak te Kuoth kɛ kɔn kam cäŋ ɛmɛ. Ɛn cakɛ yɛn diaal nɛɛr ji̱ Kuɔth ɛn ji̱ bun kɛ kɛl. Nɛ ben kä lanydan ɛn kɔn a kuɛn ki kɔn ben a liŋ thi̱n nhiam gua̱ndan. Dämɛ cak cop kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn. Cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn kɛn ɛn wä thi̱n. Bakɛ dit bi nɛ kɛt ki bɛ dit bɛ kɛt. Kä kɔrɛ yɔ dee dämandan kä gatdan dee cäŋ mɔ kulɛ ka̱n. Dee kulɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ bo̱th nhiam gua̱ndan. Dit in dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ bukdan ɛ car SDA kä 2027. Ɣöö ko̱ nhial cɛ tuɔɔk. Ko̱ nhial cɛ tuɔɔk. Ba Michael kɛnɛ Cɛytan cua jɛ tuk kɛ cuɔ thil gua̱a̱th. Nɛnɛ Cɛytan ben piny. Cɛ duerɛ ben kamandɛm. Cu duer pith kɛ lät kɛ diaal. Ci lar Jesus, ci lar gua̱a̱th. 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 Ɛn ɣöö ba Thabath woc. Ɛn ɣöö ba luaŋ Kuɔth woc. Kɛn nɛnɛ Kuoth Nhial cɛ gat dee thuk. Cɛ kɔn ka̱a̱k ni Yecu Kuäär. Ca jɛ näk kɛ duer kɔn diaal. Ni Yecu mi nak kɛ jɛ. Cɛ jɛ lar ji̱n gua̱r in di̱i̱t. Päli kɛ i̱ kä dämɛ. Ci lar Jesus, ci lar gua̱a̱th. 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 Ɛn ɣöö ba Thabath woc. Ɛn ɣöö ba luaŋ Kuɔth woc. Kɛ cu Kuoth Nhial ɣɔw kɛɛliw ca. Kɛ ni̱n bäkɛl cuɛ Kuoth lɔɔk, cuɛ Kuoth lɔɔk kɛ bärɔwdiɛn. Kɛ cu Kuoth raan Kuoth kiaŋ lɔ̱ŋkɛ. In la biɛl kamdɛ kɛ jɛ. Wi̱i̱ wi̱i̱ lɛ thi̱n go̱o̱ri ni lia̱a̱. Ci lar Jesus, ci lar gua̱a̱th. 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 Ɛn ɣöö ba Thabath woc. Ɛn ɣöö ba luaŋ Kuɔth woc. Kɛ nhɔk Kuoth ni diaal ɛlɔ̱ŋ. Cu gat tin kɛl kɛ rua moc kɛ ɣöö raap mi wee jɛ ŋa̱a̱n. Cɛ bi li̱w bɛ tekɛ tëëk kɛ ɣöö kɛn Kuoth gatdɛ jak kɛ ɣöö bɛ ɣɔw ben kuäär. Ci lar Jesus, ci lar gua̱a̱th. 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 Ɛn ɣöö ba Thabath woc. Ɛn ɣöö ba luaŋ Kuɔth woc. Ci lar Jesus, ci lar gua̱a̱th. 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 Ɛn ɣöö ba Thabath woc. Ɛn ɣöö ba luaŋ Kuɔth woc. Amen. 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 Ba a liak te Kuoth kɛ cɛ kɔn yop, kɛ cɛ kɔn cɔk cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lɔc mi di̱i̱t dee kɔn lar Kuoth ɔ. Ni banɛ rɔ ku pal piny kɛ ba jɛn gua̱a̱th ba kɔn kam mi̱eth tëëkä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A ba bi jɛ ben ŋun gatdan ni kɔn jɔwda liŋ ni ciaŋ rɛy lac gatdan. Ɣöö Jɛn bi kɔn kam riet in ca gɔ̱r kä Tuesday. Ni ɣöö banɛ jɛ bi liŋ in gɔaa kɛ jɔwdɛ kiɛ kɛ thokdɛ. Riet in ca gɔ̱r kä Tuesday jɛn i̱ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ mat thi̱n. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ mat thi̱n. Banɛ jɛ bi liŋ a gɔaa kä gatdan kiɛ dämandan. Dämandan ni kam jɛn bi ben nɔn täämɛ. Ko bɛ kɔn ben lat min ci Kuoth rial kä kɛ kui̱ ja̱ŋ ɛmɛ walɛ. Ko ni canɛ ben kɛɛl ko banɛ riet puthkä banɛ kɛ ben liŋ gɔaa kɛɛl. Ni däma ni kam bi ben nhiam ko yɛn a yiëë Kuɔth kɛɛl ko bi Kuothdu bi jɛ ben liak kiɛ bi jɛ ben puany. Thank you, ca gua̱th kui̱. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa, thank you very much, lɔcdan tɛth, kɛ ci Kuoth kɔn lɛ cuɔp kä cäŋ ɛmɛ, tɛth lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ canɛ quarter ɛmɛ, canɛ nyɔk ɛ jek, quarter ɛmɛ nɛ, gɔ̱rɛ dämandan nɛ pay jɛ thuk ja̱a̱ŋni diɔ̱k te pay kɔn jiɛn thi̱n nɛ. Kɛ ca lɛl thuk ɣɔaa da̱ŋ diɔ̱k, kɛ ɣöö mɛ ca lɛl thuk ɣɔaa da̱ŋ diɔ̱k, quarter de wuɔk nɛ. Mark Finley, jɛn ci bok ɛmɛ nyɔk a gɔ̱rä, bok, la gɛm in di̱i̱t. Ni kɔn bä lɔŋ rɛy video ni kɛ diaal ɛn ɣöö ram mi la ruacɛ lɔŋ kɛ jɛn kui̱ Great Controversy ni mɛnɛ. Kiɛ la ruacɛ lɔŋ bä kɛ kui̱ church history lɔŋ. Ɛnɔnɔ, kä ruacɛ lɔŋ kɛ Revelation, nyɛ gɔaa la ruac kɛ thi̱n kɛnɛ bok Daniel. So ram mi ci Kuoth ɛ muc mɛ gɔaa lɔŋ bä. Ɛn ɣöö bɛ ruacni yieekä kɛ the gift of prophecy. Kɛ cikɛ dee diaal tekɛ liɛŋ mɛ gɔaa tɔ bä kɛ gift of prophecy. Ɛ jɛ ram mi la kuɛ kɛ interpret ɛ gɔaa lɔŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn nɛ canɛ pal kɛ mi tɔt. Yɛn Kuoth mi leny buɔ̱m ni ti diaal. Kua dindɛ thiec ni ji̱ ɛn ɣöö bi nɛy kam ruacni kɛ kua din rɛy Bible study mi wä nɛy thi̱nɛ. Thiec ji̱ gua̱a̱r-din ɣöö bi nɛy ti liŋ kä bä mɛ kɔn nɛy ti lat kɛ ti. Ɛn ɣöö bi nɛy ka̱m li̱eŋdiɛn bä ɣöö ŋäcnɛ jɛ gua̱a̱r-din ɛn ɣöö mi ruac ji̱ thok ram kɛɛl kɛ kɔ. Ruacni ji̱n kɛ ram in lat kɛ kɛ nhiam kä mɛ nɛy diaal bä tin liɛŋ kɛ kɛ kɛn. Ɛ riet kul ti ji̱ gua̱a̱th rɛy lɔaacda kɛ cup lɔcda. Kuc kɛ ci nɛy kɛ lɛ bay ce̱tkɛ mëë cakɛ bay. Kɛ Adam kɛnɛ Eve kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mi cäŋ thil nɛy lua̱ŋ mi dee nɛy jɛ ti̱i̱t nɛ ruaacni kɛ gua̱a̱r-din thiec nɛy ji̱ ɛn ɣöö moc nɛy kɛ lua̱ŋ. Ba ŋɔaa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa, ɛn topic ɛn walɛ ruac kɔn kɛ ɣöö ko̱r in te jɔɔk ko̱ri diaal. Ko̱r in te jɔɔk ko̱ri diaal. Kä Tuesday nyɛn ɛ can kul ruac kɛ kä dhin ɣöö rɛy ko̱r in te jɔɔk ko̱ri diaal ɔ bä mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n. Ɛnɔnɔ. Tɛ riet mi la la liŋ di̱th ɛn ɣöö mi ci guɔ̱r da̱ŋ rɛw nyiey kɛ mi ci guɔ̱r da̱ŋ rɛw mi ci jiɛ ko̱r. Ca wä nɛy di la cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ juac tin nyieny kɛ rɛydiɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ mi ci gua̱a̱th mi ci nɛy ta̱a̱ la tekɛ guɔ̱r kɛ ɣöö ram mi thiɛk tekɛ ɛlɔ̱ŋ. So mi ci cum ni kɛ ɣöö kukɛ lɛ nyieny kä buŋ kɛn rɔɔdiɛn mi lo̱n ɣöö mi nyieny kɛn ji̱ kakä do. Kakä mɔ thilɛ bɛ lä gɔw dee jiek thi̱n kɛ ɣöö dee jiek ca dup kɛn kɛ dup in di̱i̱t. Kä dɔ̱ŋ ruɔ̱kɛ jiɛn i̱ yɔɔ thil ram kɛl mɔ ca moc kɛ buɔ̱t. Kä kɛn gua̱th tɔ̱tɔ̱. Ci ko̱r bä cɛ kɔc tuɔɔk nhial. Ca lar ɛ ko̱r ɛ ji̱ tuɔɔk nhial. Cäŋ ni gua̱n jiäkni puɔ̱nydɛ wa jɛ ni kanɛ moc kɛ buɔ̱t. Kɛ ɣöö ram mi ca cak is powerful. Duŋdɛ ɣöö kɛ ɣöö ca joc nhial, bɛ cɛ ben piny. Cɛ ram mi nyuän, cɛ ben jek. Ram mi mɔ raan. Mi thil buɔ̱m cɛri, ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ. Ram mi ci jäny tekä, ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ. Then cɛ raan cɛ jek, vulnerable. Thilɛ mi ŋäcɛ lɔŋ bɔ. Ɛnɔnɔ. So, cɛ go̱o̱r bɛ raan bɛ mɛt kɛ ciaŋ pälikɛ. Ɛnɔnɔ. Then kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ raan tekɛ choice mi ca kamɛ. Ɛ ɣöö raan la mekɛ. Ɛn mek ran nɔmɔ, ɛn jɛ nin ci gua̱n jiäkni jɛ use kä ɣöö bɛ raan mɛt kä ɣöö bɛ mɛk ni min ci rɔ lot kɛ raan. Ala ɣöö ciɛ ɣöö cɛ raan cɛ ben duec kä cɛ piɛm kä cɛ kulɛ torture bɛ kulɛ jiök kä nhɔkä kiɛ lo̱k jɛ. Kɛ nhiam mi nyɛn ɣöö cɛ kɔc manipulate ni wi̱c ran kä ɣöö bɛ raan jiök kä mɛk mi ci rɔ lot. Ɛnɔnɔ. Mi kɛ kɔn dhɔl ti ci pi̱i̱th bä ri gua̱a̱th in la pi̱i̱th dhɔl thin mɛ nan. La tɛkɛ ti ŋuan ti la tuɔɔk pan gua̱a̱th in dɔ̱ŋ ci na wä thin. Ɛnɔnɔ. Ba yɛ kuɔth in ram mi ca yɛ dee kuɔth kɛ dɔ̱ŋ yɛn nɛy ti nhɔk yɛn rɔɔdun bä lɔŋ. Mi ci kɔc cum ni ji̱n rɛy dhɔl ikɛ nhiam ba riet ti bɛc bɛc ba kɛ lar. Then mi ci ben kɛ jɔak kɛ yɔɔ dɔŋ dee i̱ bɛ päl wä dee tia ca lat ɛ ŋak kɛ kui̱du mi naan ci kɛ liŋ nu. Ɛnɔnɔ. Ala bä ba ri te bɛc bɛc ba kɛ lat ji̱n ŋak ti liŋ ɔ bä. Ca yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi thok du biɛ kap nhial kɛ ɣöö dɔŋ ba ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ci dual. Bikɛ nhɔk thi̱n cär kɛ mi ci kɛ lat ɛ ji̱n ɛ puc. Ɛnɔnɔ. Ɛmäni mɔ bia pɛn ko̱o̱r kɛ mi kui̱ yɛn tharɛ mɔ yɛn da̱ŋ rɛw. Ɛnɔnɔ. Raan cɛ pɛn rɛy ko̱o̱r mi kui̱ tharɛ. Ɛnɔnɔ. Ko̱o̱r ɛ cɛ pɛn thi̱n ɛmɔ ca mɛt. Kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi nhɔk jɛ ɛlɔ̱ŋ mi ciɛ ka̱m ti diaal. But ca wä mɛt ɛ ram mi thil ŋuk kɛ jɛ. Mi ci ben päl lä muɔ̱ny jɛ ram mi na tekɛ mi gɔaa mi tekɛ jɛ. Kɛ nhiam ca kɔn jiök mɛ nan wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mëë cak Kuoth Nhial ɛ. Ci Kuoth Nhial ɛ cak ala mi thil diw ala mi gɔaa. Mi thil diw ɛ perfect. Thil ɛn in dee raan ɛ lɛ diw thi̱n ɛmɛ mi jiɛɛk thi̱n. Cɛ cak kä cɛ täth kɛ gɔy kɛ diaal tin go̱o̱r raan kɛ. Kɛ banɛ nhök Kuɔth kulɛ guic ɛ wa mëë cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kenɛ kɔc cak ni raan kɛ nhiam. But cɛ cak ni tin go̱o̱r raan kɛ kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ. Mɛ cɛ tin diaal in go̱o̱r raan kɛ mɛ cɛ kɛ cak kɛ nhiam cuɛ raan cu lath. Ji̱ ŋukä, ji̱ kakä, ɛ cɛ nyin kɛ diaal rial kä. Thilɛ mi go̱o̱r cuɔc kä te diaal ɛ cɛ lat. Kɛ ɣöö raan jekɛ kuändɛ kä jua̱a̱c, thil kɛ ta̱a̱ la tekɛ ɣɔk, kɛ ɣɔk ci kɛn pur kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ kulɛ laak. Jekɛ ni jua̱a̱c te ci Kuoth kɛ wac, te bikɛ kulɛ laak, thi̱n nyin la mi̱ethdiɛn. Ɛnɔnɔ, raan bä, ti dee jiɛn tekɛ thi̱n, ti dee jua̱a̱cni tekɛ thi̱n, ti ti ŋuan diaal tekɛ thi̱n, thilɛ mi go̱o̱r gak kɛnɛ ram mi dɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn kulɛ, bikɛ kulɛ compete. Ɛnɔnɔ, ŋɔak diaal ci Kuoth kɛ rial kä la bä thilɛ mi tekɛ diw tɛth lɔc ŋɔakni diaal. Ɛnɔnɔ. Cɛ ni jɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱k 1 bä 31. Cɛ lar ɛ täämɛ cu Kuoth Nhial nyin kɛ diaal tëë cɛ cak ku guic. Cuɛ kɛ nɛn gɔw kɛ puc. Cuɛ cu tekɛ thiaŋ kɛnɛ run waŋ kä cuɛ cua cäŋ in bä kɛliɛn. Nɛmɛ cäŋ in bä kɛliɛn. Jɛn cäŋ ëë cak kɛnɛ raan. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn täämɛ cu Kuoth ŋɔak diaal cɛ kɛ guic. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ëë cɛ cak ni kɛ pi̱w kɛ mäni ta̱a̱ tekɛ lɛp ca̱ŋdɛ kɛnɛ kuɔ̱ny ca̱ŋdɛ kɛ ta̱a̱ kɛn te jɔm. Mi tuk kɔn lesson ni nin ruac David kɛnɛ brother Xavier kɛ kui̱ weather, the climate change. Ɛn ɣöö now cɛ tekɛ unnecessary heat, kä cɛ tekɛ unnecessary flooding. Kɛ la bo cɛ tekɛ ti ŋuan te kɛn wä kɛ guir rɛy ci Kuoth a rialikä kɛ kui̱ kä tin jiäk ti la ɣɔw lɛ yar kɛn. Ɛnɔnɔ. La bo ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ gaak bä. Kɛ ɣöö tekɛ ti ŋuan ti ca yar thi̱n. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ get involved di kɛ ɣöö ko̱r jɛn tuɔk rɔɔdɛ ni cieŋ nhial. Gua̱a̱th ɔ ci nɛy da̱ŋ rɛw nyieny thi̱n. But canɛ jiäk ɛn tämɛ. Kɛ kɔr kä mëë ca raan, mëë ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca cak kä ca jiäk ɛn ɣöö thilɛ ni jiäk ɛn te rɛydɛ. Kä ci Kuoth ɛ nɛn ɛn ɣöö thilɛ diw, kä thilɛ ca wä kä jɛn kä thilɛ biɛl dui̱rkä mi te rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä thilɛ mi jiäk mi te thi̱n anywhere. La thilɛ mi dee mi dual kɛ raan thi̱n. Ca wä mäni Kuoth puɔ̱nydɛ. Ca wä cɛ Adam kɛnɛ Eve. Cɛ kɛ muc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ, cɛ kɛ muc kɛ mik. Cɛ kɛ muc kɛ mik. Ɛn ɣöö bikɛ mɛɛk. Ɛnɔnɔ. Ala wä kɛn Kuoth kɛ käp kɛ guɔk. Ɛn ɣöö bia yik lat ni min cɛ lar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia yik cuɔ̱ŋ ɛn nɛ. Amäni nhök dee bä cäŋ ni min nhɔk kɛ. Kɛnɛ cak ni kɛ ala nɛy te bi Kuoth nhɔk. Cɛ kɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bi yɛ mɛk kɛn ɛn ɣöö ba Kuoth nhɔk kɛ kɛn kɛ cikɛ Kuoth bä nhɔk. Ɛn jɛn freedom in ci Kuoth danɛ kam kɔn. Ɛn täämɛ mi nyanɛ wä ruac nɛ kɛ kui̱ cië nɛ kɔn nɛy ti la cië. Mi tekɛ gɔl mi ca nyirkɛ kɛ ca gaatkɛ ca kɛ muc kɛ freedom. Ɛn ɣöö yɛn ca yɛ bi kuɔk cɔw kɛ ca yɛ bi jiök i̱ di̱i̱t ɛ cäŋ ni mi ŋäc gua̱n gɔal ɛmɔ. Ɛn ɣöö gɔaa ni ɣöö puc dee nyal dee go̱o̱r cɔw ɛ tet kä dee nyuɔ̱th ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ram mi luɔt rɔ kɛ ji̱ kɛ cɛ rɔ luɔt kɛ ji̱. Tɛkɛ wuni tin ba go̱o̱r kɛn bä ɣöö nyaat ɛ ɛn ŋa̱a̱th ɛ cärku. Ji̱n ɛ wä mekni kɛ min go̱o̱ri. Mi wi̱i̱ wä luny jɔk bä yɔ ba ɛn mɛnɛ, guici jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bä la̱t ɛ ɣän kiɛ dee ilɛ nyɔk ɛ käm ji̱ bä kua choice gat kä nɔmɔ. Nɔmɔ la ciek ni tɔ̱ɔ̱n bä la gɔw kɛ lɔ̱ŋ. La gɔw kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca raan moc kɛ choice ɛn ɣöö bi min nhɔk kɛ lɔcdu jɛn ɛ bi la̱t ɔ. Mi ci wä mɛk ni mi jiɛk. And then bi tin jiɛk tin bi tuɔɔk rɛy kɛ min ci mɛk bä bi accept kɛɛl kɛ min ci la̱r. Ɛnɔnɔ. Mäni gua̱ndan ni Kuoth bä. Ɛn jɛn ni ca kam kɔn nɔmɔ kɔn gaatkɛ. Ɛn ɣöö cä yɛ cak. Kɛn ɣöö cieŋ yɛn gɔlɛ. Ɛn ɣöö mi̱eth yɛ ɣän. Kä kam yɛ tek. Ŋot ɛ bä, go̱o̱r ɛ bä yɛ kam freedom. Kä ɣöö bi yɛ mɛk yɛn. Ɛn ɣöö bä a nyin guurun. Kɛ cä bia guurun. Ɛn ɣöö kɛ yɛn nɛy ti bi tek ɛ tek ɛ cä kam yɛ ti. Kɛ bia tek in cä kam yɛ bä bia yɛ lɔk. Guäth ɛmɔ bä kin Kuoth ɛ tɔ̱a̱w kɛ. Ɛn ɣöö yɛn ni ti yɛn kɛ mik. Cɛ la̱r kɛ jɔc. Ca wä Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ jɛ go̱o̱ri bɛ cak ni te thil cär. Kiɛ te ruac kɛ wi̱c ram mi dɔ̱ŋ cɛ ta̱a̱ canɛ computer i̱ canɛ kɛ la̱t ɛn tämɛ. Computer thilɛ mi derɛ mɛ cak ɛ cäŋ ni mɛ ci AI ben ɛn tämɛ ɛn AI ŋut ɛ mädɛ ni tëë diaal ɛ canɛ la̱tdɛ. Tin ca la̱th kä website ŋak kɛ tin ca la̱th kä website ŋak kɛ ŋu kɛ ŋu kɛn information ni tɔ̱ kɛ kɛn bɛ bɛ ma̱t ni kɛn. Thilɛ his own mind kiɛ carɛ mi dɔ̱ŋ mi lätdɛ ni ŋɔak kɛ jɛn. Ŋut ɛ lät kɛ concept ni tin canɛ la̱th tin canɛ la̱th guäth. Ca ci Kuoth go̱o̱r kin Kuoth go̱o̱r ɣöö bɛ cak kɛ ti thil cär te yet kɛ tɔ̱ cɛ nyin kɔn ni canɛ la̱t ti ti. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi raan la ram mi cär kɛ carɛ mɛ bi yi̱k mɛɛk ka̱m kä mi gɔaa kɛn mi tëëdi. Kɛn mi jiɛɛk. Duŋ ɣöö kɛn raan ka̱m mik kɛ choice ni te tɔ blind choices. Cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ nyuɔ̱th kɛ ɛn ɣöö rɛy choice te ba mɛk kɛ kɛn tɔ min bi tuɔɔk thi̱n jɛ mɛn jɛ mɛn. Cɛ for example mi nyuuri gat ɛn dämɛ dee jiö ŋak yin mi wi̱n ɛmɛ wä la̱t min bi tuɔɔk jɛ mɛn run nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kɛ mi wi̱i̱ wä mɛk ni nɛmɛ min bi tuɔɔk run nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Bi ka cu ca̱r rɛy choice ni tin cɛ tin ci kamɛ. Kä ɣöö bɛ cu mɛk ni min guic jɛ gɔaa kɛ jɛ. But ciɛ la̱t min bi wä tuɔɔk. Ciɛ ji̱ ram mi ci kum ni tetdu. Ala bɛ kui̱c min ti rɛy tet ni ku. Kuoth cɛ tet kɛ taar kä cɛ kɛ kam Adam ɛn ɣöö tet cueeri min ti thi̱n ɛn kä tet camni min ti thi̱n ɛn ce̱tkɛ ɣöö jiak ëë cɛ cak ɛ ŋut ti thi̱n ɔ. Min dee lia̱a̱ te thi̱n kɛn min ci lia̱a̱ dee te thi̱n, min dee gɔɔy no̱o̱ŋ kɛn min ci gɔɔy dee no̱o̱ŋ. Cɛ kɛ la̱r kɛ jɔc. Mi luɔt ni ɣöö ɛn tämɛ ɛn Adam mi tekɛ choice mi kuɛ mɛk bɛ yi̱k a informed choice. Ɛ choice mi tekɛ ŋäc thi̱n. Dan dee kɔn dan cu thiec kä choice ɛ ci Adam kɛnɛ Eve ca mɛk ɛ kɛn, was it informed enough? Ti kɛn kɛ ŋäc mi ro̱ŋ thi̱n. Mi cikɛ guɔ̱ɔ̱r ni ruac Kuɔth dee lar wä yes, ti kɛn kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kä choice ɛ ci kɛn kɛ kuany. But what happened is the information ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ ca bɛ manipulated. Ca bɛ twist. Ca kɛ ben jiök kä gaat Kuoth kɛn yɛ ka̱m full information. Tɛkɛ mi cɛ tɔ̱w. Mɛ cɛ tɔ̱w ɛmɔ ɛ ɣöö yɛn bi yɛn ce̱tkɛ Kuoth. Ɛn jiath ci Kuoth Nhial yɛ jiök kä cuɔr bä mi̱th thi̱n ɔ kɛ first kɛ nhiam canɛ kuën kä Genesis chapter 3, verse 4 and 5. Ɛ mi tɛra mi ciɛ jɛ kɛ nhiam bä yɔ, feel free to help me. Chapter 3, verse 4 and 5. Cɛ wee nɛ? Cɛ wee kä nɛnɛ jɛ. Cuɛ ciek cu jiök. Cuɛ ciek cu jiök i̱, ka jɛ jɛ. Cia dee li̱w. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ɛn ɣöö mi wɛɛ jɛ wä cam bi wuɔ̱thkun lɛp. Kä bia cu pa̱a̱r kɛ Kuoth kɛ ŋäcdun kɛ gɔɔy kɛnɛ jiɛɛk. Ba tuɔɔk riet ɛmɛ kɛ kui̱ ŋukä. Mëë ci gua̱n jiäkni ɛ ben ŋa̱c. Ɛn ɣöö ca Adam kɛnɛ Eve ca moc kɛ choice kä kɛ nɛy ti guic jɛ ɛn ɣöö di̱t ni carɛ kiɛ di̱t ni pɛlɛ kä kɛ. Then cɛ go̱o̱r cɛ kɛ ben lɛt di. Cɛ kɛ ben manipulate, cɛ choice diɛn cɛ kɛ ben manipulate. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn lar ɛn ɣöö election rigging cɛ ta̱a̱ la lat kɛ kua̱r kɔn kä Africa. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ a cäŋ ci mɛk ni ɣöö bi kuac ni kuäär in gɔaadiɛn. Bɛ tekɛ ca̱p te ba wä lat te ba in choice mi nani ba wä rit kɛ jɛ ba wä kam kuäär mi ci mɔ kuäär mi gɔaa. Election rigging. Ɛn jɛn ni ci gua̱n jiäkni jɛ lat. Cɛ choice Adam kɛnɛ Eve cɛ rig. Ɛnɔnɔ. Cɛ kɛ kam ni sugar coated tablet. Mi ci gɔaa. Ɛn ni cɔal sugar coated ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ mi tekɛ wäl mi kɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ bi gat ɛ kulɛ math ɛ ba jɔk ni moc kɛ sukar mi tɔt bɛ kuli cɛ lueth ni sukar in te jɔɔk wal ɛmɔnɛ. But ɛ yɔm ɛ wee ɔ bäri bɛ jek kɛc ɛ ɣɔr ba ci wäl ku thuŋ wä rɛc. Ɛn jɛn ni ci gua̱n jiäkni jɛ lat. Cɛ choice ɛ te Adam, choice ɛ jiɛk ɛ ŋäc Kuoth Nhial ɛ bikɛ nööŋ lia̱a̱. Cɛ jɔk ti moc kɛ sukar mi tɔt mi te jɔɔt mi dee nhɔk ɛ Adam kɛnɛ Eve kɔ mi kuɛl ɛ wä pɛn thokdiɛn ɛ yɔth thil lɛ gua̱a̱th bi kɛn lɛ ŋuɔ̱ɔ̱r raar kɛ jɛ. Ku ci Kuoth a la̱r kɛ jɔɔc ɛ bia li̱w. Cɛ naath bɛ jiök no, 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 thilɛ lia̱a̱ mi te thi̱n. Kuoth tɛɛ mi cɛ tɔ̱a̱w yɛ. Min cɛ tɔ̱a̱w yɛ bä la̱t yɛ. Kuoth cɛ kɛ jiök Kuoth lo̱k ni wä bia pa̱a̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ma yɛn bia mi gɔaa kɛn mi jiɛk bia ŋa̱c bia cu ce̱tkɛ Kuoth. Kat kä kuɛl ŋa̱ dee lo̱k ɛ bɛ ce̱tkɛ Kuoth ɔ. Kɛ ɣöö gɔɔy Kuɔth Nhial thilɛ mi päär kɛ jɛ. Amäni ji̱ dueeri bä nɛn kɛn gɔɔy Kuɔth Nhial. Ni kä majesty in his glory. Thilɛ mi päär kɛ jɛ. Mi ci raan ni jiök in tämɛ mi nɛmɛ mi ciɛ lat ɛ deri pa̱a̱r ni kɛ Kuoth. Thil ram mi dee wi̱cdɛ riɛt dɔɔr. Kɔn diaal la nhɔk kɔn ni ɣöö it can only be created in the likeness of God. Cɛ raan dee ca raan lar ɛn ɣöö ca raan cak kɛ ce̱t Kuɔth ɔ. La liak raan ɔ dee lɔŋ ɛ leny ɛ lony kɛnɛ guɔ̱r ɔ. Cäŋ ni mɔ di̱t ni guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ lony kɛ jɛ mɔ kɛ buɔ̱m kɛnɛ ti diaal. But kɛ wec a cak kɛ ce̱t Kuɔth ɛmɔ. Ji̱ kɛ rɔ kɛn tɔ diaal tɔ cäŋ bikɛ li̱w as long as cakɛ ŋot tëëkɛ jɛ raan di̱t ni jɛn la wä gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ta̱a̱ gɔɔyɛ Kuɔth Nhial ɛmɔ thil ram mi dee lo̱k. Ɛ nyɛ ni ca ka̱m Adam kɛnɛ Eve. But mëë cɛ tɔ̱a̱w kɛ kɛ side effect. Kä choice ɛ bi kɛn ɛ jek. Ci mɔ dɔŋ mi ci wä duel wal ɛn tämɛ dɔŋ dee ilɛ moc kɛ wäl mi tɛkɛ mi bɛ jakä gɔaa puɔ̱nydu. But dee dɔŋ wäl bä la tɛ wäl tekɛ side effect ni ti lɛl ɛ wä bɛc ni kɛn more than min ca bä bin, min ca bä treat kä ji̱. Ɔn ci mi tɔt ku ŋa̱c, ci ŋa̱c ŋɔaani mi tɔt ciɛ ku jek. But ciɛ ŋa̱c ŋɔaani mi ci wä go̱o̱r ɔn tämɛ, ɛ tɛkɛ ti ŋuan, ɛ tɛkɛ bap mi bɛ wä lɛp. Ca wee ɛn ti̱i̱ kɛ ci gua̱n jiɛk ni ci Adam kɛnɛ Eve wä lɛp kɛ choice ɛ ci kɛn ɛ make. Ɛ thi̱i̱k mi jiɛk. Kɛ ɣöö bap ɛmɔ mëë ca wä lɛp kɛ jɛ kɛn. Cɛ tekɛ mi ci tuɔɔk. Mëë ci tuɔɔk ɛ ɣöö cu kɛn duer jakä bɛ rɛc. Mëë ci duer wee bɛ rɛc, cu duer cuɔc, cuɛ cu no̱o̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Cuɛ bak wec, cuɛ cu no̱o̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Cuɛ juath, cuɛ cu no̱o̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl. Kɛ tin bɛc bɛc diaal ila ji̱k puɔ̱nykɛ. Mäni buath, kɛ ko̱ri, kɛn diaal cuɛ kɛ cu no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Tɔ̱tɔ̱ mëë nan ca kɛ gak raar kɛ bap kä ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ca ruac Kuɔth liŋ ɛmɔ ca kɛ gak. Mi ka̱n bap ɛmɔ lɛpɛ kɛn mëë nan ci ti diaal ti ti cikɛ dee tuɔɔk dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋot kɛ mi tɛɛ gɔɔy kädɛ. Nɔmɔ nɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in laar kɛn jɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔɔdɛ mat ko̱r. Kɛ ɣöö cɛ mɛk. Ko̱r ɛmɛ mɛk, I mean, kua kun a get involved kɛ choices in ci raan kɛ make. Kä rɛy ko̱r ɛmɛ wa thil ram mi te däärɛ. Thil ɣöö biɛ la̱r ɛn ɣöö well Kuoth Nhial cä ŋa̱c ɛn go̱o̱ri kä gua̱n jiäkni bä cä ŋa̱c ɛn go̱o̱ri duŋni I don't want to get involved. Canɛ go̱o̱ri bä tekɛ bä la̱th thi̱n ɛn ji̱n ɣöö bi yi̱k mɛk, bi yi̱k mɛk ni min gɔaadiɛn kɛ bi yi̱k mɛk ni min jiääk kɛ ɣöö gɛm ɛmɛ ɛ gɛm ka̱mä kä jiääk kä kɛn ɛ gɔɔy. Ɛnɔnɔ. Mëë ci cie man dɔ̱ni kɔn mɛk ni ruac ɛmɔ ɛn jɛn ni ci rik diaal ti cikɛ päl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ kɛ nyɛn choice ɛ ca mɛk ɔ. Ɛnɔnɔ. Ca kɔn kulɛ jiök gua̱a̱th mɛn ɛn ɣöö ɛn choice ɛ ca mɛk ɛ gua̱n dɔ̱ŋdan kɛnɛ man dɔ̱ŋdan kɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ ɛmɛ cɔal kɛ duer ɛ puɔ̱nydɛ lut ni ka̱a̱c raar kä Kuoth. Mi ci duer luɔt kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ci ka̱a̱c raar kä Kuoth is a rebellion against God. Kɛn ɛn duer ɛn ka̱a̱c raar kä Kuoth ɛmɛ ɛ ɣöö kini policy ni Kuoth kini kä nhɔk. Ɛnɔnɔ. Cɛ ɛn täämɛ kualɛ nyɔk kɛ la̱r ɛ nyɔn ɣöö ti kɔn rɛy wi̱i̱ni ti la ka̱a̱c na raar all the time. Kɛ dɔ̱ŋ ci kuäär in guur kuäär cikɛ gua̱c kɛn kuäär rɛy cär ikiɛn. Kɛ rɛy kä ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee rɛ wä nhiam dee dee. Mëë ji̱n bä rɛy guir kä Kuoth Nhial in ci Kuoth Nhial a la̱r mɔ jɛn guir dee cieŋ ana wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci ɛ lo̱k bä ɛn ɣöö ci nyɛn guir dee cieŋ ana nɔmɔ. Ci mëë ci tuɔɔk kä gua̱n jiäkni kɛ ɣöö cɛ guir Kuoth Nhial cɛ lo̱k kɛ nhiam cɛ raan ben mɛt cɛ jiök guir wä te Kuoth cɛ thuɔ̱k canɛ ruacdɛ lo̱k. Ɛn ɣöö ci ka̱a̱c raar kä guir Kuoth Nhial ɛmɔ ɛn jɛn ni kualɛ cɔl ɛmɔ duer. Kä mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci tekɛ duer ci jiɛɛn kä guir kä Kuoth Nhial. Ɛn jɛn ɣöö Kuoth ca wä nyɛn gua̱a̱th in bäk tek thi̱n. Kuoth te nyɛn gua̱a̱th in bäk lo̱ny gɔɔy diaal kɛn puth diaal lo̱ny kɛn kä Kuoth. Mi lot ni ɣöö mi ci jɔɔc ɛn ɣöö ci ka̱a̱c raar kä jɛ. Then ɛŋu canɛ mɛk ɣɔn tämɛ? Canɛ kuël la lo̱ny kɛ puth diaal canɛ jɛ gäk. Ci mëë tekɛ rɛy kakä ni ca kɛ jiök kuɛ jiɛn ji̱ kak wɛr raar. Kɛ rɛy kakä nyin gua̱a̱th ɛ lo̱ny kɛ tuaar. Kä nyin gua̱a̱th ɛ ti mi̱thkiɛn diaal thi̱n kä ti tɔ̱ lɔcdiɛn tɛ thi̱n. Then cukɛ jiɛn ji̱ kakä. Cu nyinkiɛn la ji̱ kɛn kɛ kɔc la ko̱mi cɔal kɛ puɔ̱th mi ka̱m kɛ ji̱ ba. Cukɛ wä go̱o̱r ni ɣöö bi cu ŋuɛn ni ɣöö bikɛ puur bikɛ lethdiɛn a gi̱th bi rik diaal tin tuɔɔk tin wä tuɔɔk kɛ wä raan rɔ lät kä kärɔa bɛ kɛ cu wä jek. Ɛnɔnɔ ci ti diaal cikɛ cu tuɔɔk ɛnɔnɔ. And then ɛ nyɔk bä Kuoth nyɛ gua̱a̱th in lo̱ny tek thi̱n. Tek mi do̱raar kɛnɛ tek ila jek kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan. Ɛ jɛn gua̱a̱th lo̱ny tek thi̱n. Mi ci raan Kuoth lo̱k ɛ nyɛn ɔ bi lia̱a̱k yik ben. Kɛ thi̱i̱k ɛmɛ thi̱i̱k mi lo̱ny ni tek kɛnɛ mal thi̱n. Then ci raan mɛk ni gua̱a̱th mi lo̱ny ni cuɔ̱c thi̱n kɛnɛ lia̱a̱. Jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛnɔ. Ɛn walɛ mɛ canɛ wä tekɛ diɛɛr mi di̱i̱t. Canɛ wä tekɛ jua̱th ti ŋuan te näk kɔn. Kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö canɛ Kuoth canɛ jɛ lo̱k. So lo̱k ran kɛ Kuoth. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ cu thia̱a̱ŋ kɛ ŋu, cɛ cu thia̱a̱ŋ kɛ duer. Kä ŋäc kɔn ɛ tin diaal in bä kɛɛl kɛ duer. Ɛn täämɛ dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ cu thiec ɣän in la buɔ̱t ɛ kɛ cuɔ̱c ni ciaŋ ɛ gua̱a̱mɛ. Dee ra ɣöö ɛn kuän dueeri kä mi tɛɛ nɛy rɔ gɔw nyin kɛn ɔ. Ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci duer ɛ ya̱. Ciɛ ɣöö ɛn täämɛ every time ɛ ci duer ɔ, and then i̱ bi riɛk i̱ bi ɛ cu jek right away. But bi ŋa̱cni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ yɔ̱ŋ kɛ duer. Yɔ̱ŋ i̱ ci yɔ̱ŋ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ duer jɛ mɛn. Ɛ wa cäŋ ɛ jɛn puɔ̱nykiɛn. Ca thiek ran lo̱k ɛ kɛn. Ca rɔ̱diɛn moc kɛ kuiy. Ti luk in wä ci rɛy kɛ kua̱rdiɛn bɛ i̱ yieth ɛ la bo ga̱a̱ŋ ɛ rɔɔdɛ nɛy diaal ci ram ɛ guic ni self defense. Kɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaak kɛɛliw. Ɛnɔnɔ cikɛ rɔ̱diɛn muc kɛ chemical i̱ bä jɛn bä te yal ŋu te luaŋ kɛ naath ɛ kɛn. Ɛ cäŋ ci bä lɛ näk ni ji̱ wi̱i̱ rɔ muc kɛ yal ŋu bi rɔ wä piɛm jiaath mi dɔŋ mi nyaŋ kat kiɛ mi dɔŋ mi luɛŋ ni ji̱. Ɛnɔnɔ ɛn mɔ ci ɛ ɣöö ci dueer, but ɛ ɣöö ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci dueer ɛ yar. Kɛ dɔŋ dee lɛ wee riet ni ji̱n kɛ gua̱a̱th ram ɛ dɔŋ kɛ ram mi ci yɔ̱ŋ kɛ dueer gua̱a̱th mɛn bɛ i̱ pär dueer mac. Dɔŋ thilɛ mɛ yɛ lo̱k kä ji̱. Ci lɔcdɛ lɛ go̱o̱r ni ɣöö ëë bɛ raan lɛ näk walɛ bɛ i̱ pär dueer mac bɛ i̱ näk. Ɛnɔnɔ ci ti diaal pay kɔn kɛ nɛn te nɛ kɔn ɛ pay thu ji̱ bathni. Kɛ dɔŋ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ gaat ti tiɛɛni tin kɛn run bäŋuan thilɛ duer mi ci kɛn ɛ duer raan. But ko̱ ram mi ci yɔ̱ŋ ɛ duer gua̱a̱c ɛ yɔ̱ŋ thin ɛ dɛn cɛ go̱o̱r jɛ ɣöö mɛ ram mi thil mi cɛ lelɛ bɛ dua̱a̱c mac bɛ näk ba. Ɛnɔnɔ kɛ ram mi dɔŋ bi lɛ car wi̱cdɛ ɣöö kɛ min jiɛk, I mean, duer ci jɛ nɛy diaal yɔ̱ŋ ni kɛ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ jiɛk thilɛ gɔɔy mi ma raan ɛ jiɛk la mal di̱t ni ɣöö ba mi jiɛk ba jiɛk, mal di̱t ni ɣöö bi cuɔ̱c i̱ bi ɛ jiɛk, mal di̱t ni ɣöö diri juey diri ɛ jiɛk ti ŋuan diaal ti thuɔ̱k kɛ naath ɛ kɛn walɛ. Ɛnɔnɔ kɛ kui̱ mi ce̱tkɛ ɛnɔ dee lar ɛn ɣöö rɛy gɛm kä mɛ di̱i̱t ɛmɛ ca kɔn cɔl thi̱nɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö banɛ wi̱cdan nyɔk kɛ loc kä Kuoth. Banɛ Kuoth Nhial nyɔk kɛ thiec ɛn ɣöö canɛ dueer. But gua̱a̱th ɛmɛnɛ ca lar bä ca kɔn moc kɛ hope. Ɛn ɣöö kɛ ɣöö canɛ dueer kɛ ɣöö dee raan cu ŋa̱cni ɣöö kä ni cɛ ku thil lel la bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jiɛɛk. Te Kuoth kɛ plan of restoration. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee luɔc gɔɔyɛ. Kɛnɛ mɔnɛ kɛl mi luc kɔn Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö canɛ bä lɛ gui̱cni rik diaal tin ci dueer kɛ nöŋ rɛy ɣɔaa. Kuanɛ gui̱cni plan in ci Kuoth Nhial a rialikä kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ luɔc gɔɔyɛ kɛ kɛ jɛ. Kɔn mɔ jɛn lip kɔn ni cɛ mɔ. Gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ bɛ ku thil juec kɛ bɛ thil tin diaal cuɔ̱c kɛ kɔn kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔnɔ ɣän ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn. Canɛ pal kɛ mi tɔt. Jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱di̱n. Ci nɛ ŋi̱eec kɛ duŋ gɛm kɛ mi ci tuɔɔk. Ni cäŋ ro̱o̱ nhial ki cɛ ben cɛ lɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäcnɛ jɛ gua̱a̱rɛ, it was never your intention. Ɛn ɣöö bi raan cuuc kɛ cuɔ̱c in tekɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n walɛ mɛ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cak ala mi gɔaa mi lot rɔɔdɛ kɛ ciaŋ ran. But kɛ kui̱ choice ni te ci nɛy kɛ mɛk. Kuadin ŋäcnɛ jɛn ɣöö ci nɛy wä lɛp ni thiik in no̱o̱ŋ nɛy te jiɛk. Kuadin ci nɛy ji̱ bɛl walɛ kä ɣöö ŋuc ka̱n thiik mi ce̱tkɛ nɔmɔ gäk. Ɛ nhök dukɛ raan kä ɣöö ci raan bɛ cak. Ala ram mi thil car. Gɔaa ɛ puc gua̱a̱din ɛn ɣöö dee kɛ ji̱ mɛk kɛ kui̱ gɔɔyɛ du kɛn gɔɔyɛ diaal in ci lat. But gua̱a̱din ŋäcnɛ jɛ bä ɣöö ciɛ nɛn ɛn ɣöö ci duer nɛy tiam. Ki ci guɛn jiäkni cɛ cär kɔ cɛ kɛ yar. Ŋäcnɛ jɛ gua̱a̱din ɛn jɛn ɛ ci plan ɛmɛ ciɛ kulɛ nyɔk ɛ käm raan ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ luɔc gɔɔyɛ. Mɛ nɛy diaal dee ci duer kɛ yar. Kuadin ɛ lim nɛy cäŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ tɛth lɔaac. Kɛ thiec nɛ ji̱ kua̱ra ɛn ɣöö jɛ cup rɛy cäri kɔ kɛ jɛ cup rɛy lo̱cni kɔ. Ɛn ɣöö ci plan mi ce̱tkɛ nɔmɔ ciɛ rialikä. Kɛ ci lɔcdɛ bä lɛ baath kä tin diaal tin jek nɛy rɛy ɣɔaa walɛ. Bi nɛ ji̱ cu nɛn kɛ gua̱a̱th in bi bɛy kɛ ji̱ mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ ben tany kä duer kä bi ɛ ben luɔc gɔɔyɛ dee nyɔk. Gua̱a̱th in ba Seitan ba wi̱cdɛ thany piny kɛnɛ nɛy diaal in cɛ mɛt kɛnɛ tin diaal in cɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn cäŋ lim nɛy ni jɛ gua̱a̱ra kä ɣöö bi ɛ lat kä lim nɛy jɛ kɛ tɛth lɔaac. Ba ŋɔa diaal thil gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gat mi la kuäärä. Amen. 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 Gɔaa liak te Kuoth kɛ cɛ gan ma nan cɛ bo̱th. Ɛn ɛ brother Kam, Kuoth mal bɛ te kɛɛl ji̱. Bɛ yi poth kä bɛ yi rɛp. Kä te luɔc mi di̱i̱t kä kɔn diaal kɛ liɛŋ canɛ liɛŋ jɛ mɔ. Kuoth mal bɛ riet puth kɛn diaal kɛn la kɛ mɛ nɛɛkɛ. Bɛ bɛ kɛ jakä ɣöö bikɛ wä rɛy loc ni kɔn. So jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn gua̱a̱th cuŋ kɛ duundan kä cäŋ walɛ kä ɛn ci Kuoth rialikä kɛ banɛ liŋ kɛ jɛn cäŋ diɔ̱ɔ̱diɛn walɛ kɛ jɔw gatdan ki damandan. So banɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ kɛ Kuoth malä bɛ dee kɛɛl kɔn diaal. Amen, amen. Thank you, thank you.